Bu hafta karşılaştığım yazılım geliştirme ve bağlantılı konulardaki haberleri beraber inceliyoruz. Toon ya da Toon isimli bir veri biçimi bu ara oldukça popüler. Toon'un amacı yapay zeka büyük dil modelleriyle yaptığınız veri alışverişlerinde token sayısını ve dolayısıyla da maliyeti düşürmek. Mesela neden Toon demiş web sitesinde şöyle bir JSON biçiminde bir veri göstermiş ve demiş ki YAML zaten bunu belirli bir oranda düşürüyor karakter sayısını ama Toon daha da ileriye gidip bunu daha da düşürüyor demiş. Ve aşağıda şöyle bir karşılaştırma vermiş. JSON ile 235 token tutan bir veri Toon ile 106 token tutuyor. Ve aşağıda neden bunu tasarladığımızı anlatmış. Ne zaman Toon'u kullanmalısınız ve ne zaman kullanmamalısınız demiş. Yapay zeka dil modelleriyle veri alışverişi yapan bir sisteminiz varsa JSON yerine Toon kullanmanız hem token sayısını hem de maliyeti düşürmek açısından belki faydalı olabilir. Microsoft'un geliştirdiği IntelliCode isimli çok popüler bir Visual Studio Code eklentisi varmış. Yaklaşık 70 milyon indirmesi varmış Visual Studio marketinde. Microsoft kullanıcıları Copilot'a, ücretli Copilot aboneliğine geçirmek için bu IntelliCode'u geliştirmeyi durduruyormuş, deprecated hale getirmiş. Tabii ki Microsoft'tan beklenen hareketler bunlar. Makalede şöyle bir karşılaştırma vermiş benim gördüğüm. İşte IntelliCode şöyle çalışıyordu. İşte yerel bilgisayarınızdaki yerel modellerle çalışıyordu. İnternete veri göndermiyordu. Ama Copilot işte bulutta çalışıyor ve bir abonelik planı var vesaire gibi bir karşılaştırma tablosu vermiş. Makalenin sonunda da Copilot'a geçmek istemeyen yazılım geliştiriciler için IntelliCode'a alternatif açık kaynak eklentiler ve bu eklentilere bağlayabileceğiniz açık kaynak yapay zeka dil modellerinin bir listesini vermiş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Windows 10'un desteği bir süre önce sona erdi. Dolayısıyla Windows 11'e geçmek istemeyen bazı kullanıcılar alternatif işletim sistemleri arayışına girdi. Bu işletim sistemlerinin arasında en çok göze çarpan Zorin OS isimli aslında Ubuntu tabanlı bir Linux dağıtımı kendisi. Bu Linux dağıtımının özelliği arayüzünün ve kullanıcı deneyiminin Windows'a çok fazla benziyor olması. Dolayısıyla Windows'tan geçecek kullanıcılar için bir alternatif gibi görünüyor. Zaten Zorin OS'nin de geliştiricileri Windows 10'un desteğinin sona ermesinin ardından Zorin OS'nin 5 haftada 1 milyondan fazla indirildiğini iddia etmişler. Tom's Hardware'in haberine göre. Eğer siz de Linux dünyasına bir adım atmak istiyorsanız veya Windows'a alternatif bir işletim sistemi arıyorsanız Zorin OS'yi deneyimlemenizde fayda olabilir. Docker hardened imajları yani sıkılaştırılmış imajlarını ücretsiz hale getirdi. Bu çok önemli bir haber arkadaşlar. Çünkü aslında kullandığımız Docker imajlarının birçoğunda çok ciddi güvenlik açıkları var. Bunu size şöyle gösterebilirim. Mesela Docker Hub'da rastgele baktığım bir imaj aslında. MySQL 9.5.0 sürümünde. Burada görüyorsunuz yüksek derecede 7 tane güvenlik açığı var. Yine aynı şekilde orta derecede 8 tane güvenlik açığı var. Belki geliştirme ortamlarında bu imajları kullanmanız çok sorun olmayabilir ama Kubernetes gibi ortamlarda canlıya çıkaracaksanız bu imajları bunlar her zaman sorundu. Sıkılaştırma işlemlerini, hardening işlemlerini yapan üçüncü parti şirketler de var aslında. Ben mesela çalıştığım bir şirkette DevOps ekibiyle beraber bu üçüncü parti şirketlerden birkaç tane imajın sıkılaştırması için fiyat teklifi istedik kendilerinden. Yıllık 4 milyon lira fiyat teklifi verdiler. Yıllık 4 milyon lira. Dolayısıyla Docker'ın hardened imajları ücretsiz, tamamen ücretsiz hale getirmesi önemli bir konu. Mesela Docker'ın hardened imajları sayfasında aynı MySQL'in aynı sürümü gördüğünüz gibi güvenlik açıkları hepsi sıfır olarak gözüküyor. Bence herhangi bir imaj kullanacağınız zaman
Docker Hub'dan önce Docker Hardened Images deposunda bu imaj var mı diye bakmak. Eğer yoksa Docker Hub'dakini kullanmak daha mantıklı bir seçim olabilir. JSON Formatter ve Code Beautify isimli iki tane online araç varmış. İşte yazılımcılar buraya girip JSON verilerini biçimlendirebiliyorlarmış. Fakat burada farkında olmadan bastıkları bir kaydet butonu, buraya yapıştırdıkları JSON datalarının içindeki işte hassas verileri, kullanıcı adlarını, şifrelerini, sunucu bilgilerini internete açık hale getiriyormuş. Ve bu bilgilerden, bu şekildeki JSON dosyalarından binlerce bulunmuş. Bu ve benzeri online araçları kullanırken dikkatli olmak gerekiyor. Ya da hassas verilerle çalışıyorsanız aslında offline first prensibini benimseyip yerel araçlarla çalışmak daha mantıklı bir seçim olabiliyor. Go'nun 1.26 sürümüyle beraber fix komutunda bazı güncellemeler gelecek. Bu güncellemeler belirli analyzer'ları içeriyor. Bu dahili analyzer'lar sizin Go kodunuzu tarayarak belirli bölümleri düzeltiyor. Mesela Any Analyzer'ına bakalım. Interface kısmını Any ile replace ediyor gibi. Şöyle bir listesini örnekleriyle beraber vermiş. Long ve Long 64'ü ben uzun bir süre bir veri tipi zannediyordum. Çünkü long diye bir veri tipi var. Long diye bir veri tipi var. Long'un da bunun bir üst kademesi olduğunu düşünüyordum. Ama aslında Çin'in yerli ve milli işlemci mimarisiymiş. Long. Long 64'te bunun 64 bit sürümüymüş. Ve Debian Long 64 mimarisini resmi olarak desteklemeye başlamış. Bu bence çok önemli bir haber. Çin'in artık işlemci pazarında olduğunun göstergesi olarak düşünülebilir bence. Python'ın 3.15 sürümünün yorumlayıcısının Windows'ta %15 daha performanslı çalışacağı öngörülüyor. Makalede çok detaylı teknik açıklamalarına girilmiş. Ben Python geliştiricisi değilim ama Python'ın yapay zeka, makine öğrenmesi gibi konuların bel kemiği olduğu düşünüldüğünde bize de hatta son kullanıcıya da dolaylı şekilde bir getirisi olacaktır diye düşünüyorum bu iyileştirmenin. Geçtiğimiz 25 Aralık Ruby'nin 30. yıl dönümüymüş. Bu vesileyle de bazı performans iyileştirmeleri içeren bir 4.0 sürümü yayınlamışlar. Yine Ruby'den bağlantılı bir haber. Ruby'nin web sitesi yenilenmiş. Programlama dillerinin alışılagelmiş web sitelerinden daha farklı bir yapıda ve ben beğendim açıkçası. Bildiğiniz gibi şu anda küresel bir RAM krizinin içindeyiz ve bu krizin en az bir yıldan önce çözülemeyeceği öngörülüyor. Ben bu krizin yazılım geliştiriciler ve son kullanıcılar için olumlu sonuçlarının olacağını düşünüyorum. Neden derseniz? Çünkü sektörde uzun yıllardır benimsenen bir prensip var. Hardware is cheap, programmers are expensive. Yani donanım ucuz, yazılımcı pahalı. Bunun anlamı şu: şirketler hızlıca ürün çıkarmaya, kar etmeye yönelik optimize edilmemiş yazılımlar piyasaya sürüyor. Bunun sonucunda da yazılımların donanım gereksinimleri artıyor ve kullanıcılardan donanımları yükseltmeleri isteniyor. Bunu gözlemleyebileceğiniz en belirgin sektör aslında oyun geliştirme sektörü olsa da web geliştirme için de aynı durum uzun bir süredir geçerli. Bu dengeden donanım üreticileri ve AWS gibi yer sağlayıcılar karlı çıkarken son kullanıcılar ve ucuzlatılmaya çalışılan yazılım geliştiriciler zararlı çıkıyor. 8 GB ve belki daha düşük RAM'li cihazların piyasaya sürüleceğinin konuşulduğu bu kriz ortamında şirketler yazılımlarını optimize etmek zorunda kalacak ve bu da sadece yapan değil, ne yaptığını bilen kalifiye yazılım geliştiricileri olan talebi arttıracak. Sonuç olarak da son kullanıcılar daha düşük donanımda, daha yüksek performanslı yazılımlara sahip olacak. Tabii ki bunlar benim tahminlerim. Neler olacağını zamanla göreceğiz. Düşüncelerinizi yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Bu haftalık benden bu kadar. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.